Good morning, students. See, this is the way how you are going to write your EVS project. Okay. So EVS books are provided to you all from the college. So on the first page, correct? First page in the sense after the index, there's a certification page. So first you all need to fill this certification page. Look, this is to certify that Mr. Miss, here you're going to write your name. Then standard, division, proper roll number, correct? So name, standard, division and roll number. Clear? Then come to this. Project notebook file and project report. You have to write in short the title of your project. The title of your project, correct? See, there are 9 titles. Accordingly, the class teacher have given you. Okay? So, जो भी आपका title रहेगा project का, that you need to write here. Then, you're not going to do seminar. You'll be writing journal report. Clear? So, all are going to cancel this seminar. ये जो seminar report है, इसे हमें cancel करना है. And you are going to write 5 journals. I'll tell you how to write it. Okay? So, just write down your journal 1, journal 2, journal 3, journal 4, journal 5. Okay? You are not going to write the title of the journal or the topic of the journal. सिर्फ project का topic यहाँ पे लिखना है. Clear? Here you will be writing journal 1, journal 2, journal 3, journal 4, journal 5. Clear? Then, when you are submitting this, submitted during the academic year, it will be 2020, 2021, 2022, 2021. And the date of submission. The date of submission which is given to you all is 17th November. Okay. So accordingly, you are going to write the date. Yeah. No one is going to sign here anywhere. यहाँ पे आपके signature की जरूरत नहीं है. So not to sign anywhere. So again repeating, first you'll write your name, then standard, division, proper roll number. Don't write anything on the exam seat number. अभी कुछ भी मत लिखो इसमें. Then project notebook and the project title. तो इधर title लिखना है जो भी आपको project allot किया है. Then you will cancel seminar report and यहाँ पे आपको लिखना है journal 1, journal 2, journal 3, journal 4, journal 5. Clear? Then 2020, 2021. And then the submission date given to you all is 17th November. So this is about the first certification page. Clear? Then next, this is your project page. Your project should start from this page. Again, the same thing here. See, name of the student, standard, division, proper roll number, and the name of the college. Clear? See what changes you need to make here on the first page. जहाँ पे selection of topic है, that you are going to cancel और लिखना है hypothesis. Yeah. Then number 2, on the same page you will write review of literature. First, selection of project cancel करोगे and you are going to write their hypotheses. Then number 2, on the same page you will write review of literature. Okay. See accordingly how much how much pages you'll be taking. Clear? तो कितना space आपको लगता है, accordingly you have to write it, but this should be number 1, this should be number 2. Clear? Then next, here you are going to write objectives, importance of project, bracket, don't cut anything, just write down in the bracket objectives. Correct? Number 4 is relevance. Here again जितना space आपको लगता है accordingly देखो and then write down number 4 relevance. Then number 5 जहाँ पे aims and objectives है, you cancel aims or objectives and then write number 5 materials and methods used. Okay, so this will be number 3 objectives, number 4 relevance, number 5 materials and methods used. Then come to number 6. Number 6 is methodology or procedure. So in the note which is given to you all, जो titles लिख के दिए हैं वहाँ पे description of the method use ऐसा है. So that description of the method use is nothing but methodology जो आपको यहाँ पे लिखना है.
the methodology or the procedure of the method which is used, वो भी आपको लिख के दिया हुआ है. That should be point number 6. Correct? Headline जैसे बोले हैं वैसे ही होने चाहिए. Then next, it's written observation. So number 7 is observation. Yeah. Then number 8 is analysis. On the same page, you can continue after that. Number 9, follow up. Number 10 is results conclusion. That is a finding of your project. And number 11 is bibliography. Okay. Your sequence has to be the same. Space kitna aap lete ho, it is up to you. But the sequence has to be the same and it has to be completed here on the last page. That is on the result conclusion page पे आपके पूरे 11 headlines explain करके हो जाने चाहिए. Clear? So you are going to take the space according to your handwriting कितना लगता है देखो, and then this 11 headlines has to be completed accordingly. ठीक है. तो दिस वॉज अबाउट द प्रोजेक्ट. तो प्रोजेक्ट यू आर गोइंग टू राइट इन दिस मैनर. तो जो प्रोजेक्ट्स आपको लिख के दिए हैं, योर क्लास टीचर्स माइट हैव गिवन यू अकॉर्डिंग टू योर रोल नंबर्स. जिनको प्रोजेक्ट 1 है, दे आर गोइंग टू राइट प्रोजेक्ट 1. राइट? अकॉर्डिंगली 5 या 6 स्टूडेंट्स के ग्रुप में प्रोजेक्ट दिए हुए हैं. तो जो प्रोजेक्ट आपको अलॉट किया है उसी के बारे में आपको इसमें लिखना है. Clear? Nothing difficult. You just have to copy down everything here according to your project title given. Now next comes journal. So you'll see, as you complete with the project, you get a next page, seminar report, journal report. Correct? So here you'll cancel this first part, that is seminar report. Cancel karoge isse. You'll keep journal report 1. The same thing, fill everything back again. Your college name, your name, class division, roll number, and here we require your signature. The candidate's signature is required here. Clear? Date of submission, again the date when you are going to submit your projects and journals. Okay. अभी यहाँ पे देखो lesson name. तो जैसे journals आपको दिए, journal is same for everyone. जो 5 journals दिए हैं, it is same for everyone. Clear? तो journal का जो lesson name है वो सबसे पहले लिखना है. Then you are going to write the headlines for each journal report. Okay, or the journal. फिर यहाँ पे objectives जो है you cancel it. और इधर याद रखो, एक के बाद एक जर्नल रिपोर्ट यू आर गोइंग टू कंटिन्यूअसली राइट. जो 5 रिपोर्ट्स आपको दिए हैं, जर्नल रिपोर्ट्स दिए हैं, यू विल बी कंटिन्यूअसली राइटिंग इट. और हर एक पेज में ऐसे आपको 5 पेजेस आएंगे. जर्नल रिपोर्ट 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे 5 पेजेस आएंगे. हर एक पेज में यू आर गोइंग टू कैंसिल दिस सेमिनार रिपोर्ट एंड ऑब्जेक्टिव्स एंड कंटिन्यूअसली राइट इट. समझा? तो जर्नल के लिए जितने पेजेस आपको अलॉटेड है उतने पेजेस में आपको 5 जर्नल रिपोर्ट्स कंप्लीट करनी है. क्लियर? सो आई थिंक आई एम क्वाइट क्लियर विद ऑल द टॉपिक्स गिवन हियर. पहला प्रोजेक्ट है, प्रोजेक्ट कैसे लिखना है वो बताया गया है. एंड देन कम्स द जर्नल रिपोर्ट. एंड जर्नल रिपोर्ट में 5 जर्नल रिपोर्ट्स हैं. वो 5 जर्नल रिपोर्ट्स यू हैव टू कॉपी डाउन एज इट इज, ओके, इन द पेजेस विच आर अलॉटेड फॉर जर्नल. समझा? तो फर्स्ट पेज सर्टिफिकेशन पेज वो कंप्लीट करना है आपको. देन यू हैव टू राइट द प्रोजेक्ट अकॉर्डिंग टू द टाइटल विच इज गिवन अकॉर्डिंग टू योर रोल नंबर्स. एंड देन कम्स द जर्नल. तो 5 जर्नल रिपोर्ट्स है, वो कंटिन्यूअसली एक के बाद एक आपको लिखने हैं. क्लियर? इफ यू हैव एनी डाउट्स रिगार्डिंग दिस यू कैन आस्क ऑन द व्हाट्सएप ग्रुप. क्लियर? बट आई डोंट थिंक देयर वुड बी एनी डाउट. एवरीथिंग इज क्लियर हियर. The same video I'm going to post it in the Google Classroom as well. Okay.